Evita desastres como estos. Si no cuentas con una rampa de 2 postes o una fosa, una buena opción es el aspirador de aceite. Este permite realizar cambios de aceite de forma más limpia, rápida y sin necesidad de levantar el vehículo. Ahorra tiempo, reduce el riesgo de derrames y mejora la eficiencia en el taller. Con una capacidad de 90 litros, permite hacer varios cambios al día. Gracias a su vaciado neumático, el traslado del aceite a otro recipiente cuando éste se llena es fácil. Encuentra esta y otras herramientas en Rotalift, más de 32 años facilitando la postventa automotriz.